Ya nanti baru Bapak bantu ini seng ah. Kalau masih bisa ini, yang cabut yang rusak baru ini. Masih bisa dipakai dulu. Lalu apa lagi nih? Oh, nanti yang semen. Oh. Nanti ini. Tiang pakai aja ya? Tiang tidak patah, jadi Bapak pakai tiang saja. Nanti kami bantu seng dengan semen. Hah? Oke. Bisa. Saya pulang dari Kupang, turun dengar jadi. Ini rumah sebelah belum ada lantai dasar. Belum ada semen toh. Sudah ada semen belum? Lantai dasar sudah? Dinding. Oh. Bapak desa? Tembok tadi. Mas Bapak desa. Ini Bapak desa. Oh Bapak desa. Coba cek itu rumah penduduk di sebelah itu, tadi saya ada lewat situ, belum buka dasar. Nanti saya bantu semen. Saya ada berapa rumah yang apa lantai dasarnya belum? Bapak tadi perumahan, nanti saya bantu semen untuk buka dasar. Tapi kalau semen saya sudah bawa, nah kerja, jangan sampai dia membatu. Oke, saya lihat ada di sebelah itu, belum buka dasar. Kalau atapnya masih mana lagi? Bapak Gerson punya rakyat di mana? Di sebelah Bapak. Ada yang kayaknya. Masih di sebelah Pak. Masih banyak yang ini. Nanti identifikasi yang rumah masih dasar tanah supaya kita bantu semen. Lalu teman-teman anak muda dong bantu buka dasar. Kalau rumah berdekatan nanti saya kasih turun dulu pasir bagi-bagi. Lalu buka dasar. Ini bantuan ini proyek ini kebetulan ada orang lain yang bantu pemerintah, itu yang saya salurkan kepada Bapak. Ya Bapak Dusun, betulnya siripinan terus ini. Kerja betul kok tidak ini. Kami dulu sekolah kawan SD tapi dia bernasib baik, saya saja. Kami dulu kawan SD ini sekolah ini. Oke, Bapak Dusun punya itu ya. Nanti kalau rumah ini yang lantai belum ini nanti kita bantu. Bapak punya nanti kapan mau kerja? Bongkar habis Bapak kesal saya turun semen ya. Dekat-dekat. Seberapa yang pemerintah bisa bantu Bapak pakai ya. Oke. Saya lanjut lagi perjalanan. Kita lanjut. Itu leng-leng yang masjid itu di mana? Di mana? Jauh kok? Jauh. Setengah jam dari sini. Kita atur waktu lagi baru kita pergi lihat masjid. Yo, coba dong di sana belum ada persiapan. Oh, jangan dulu. Tidak ada suruh dong bakar ikan. Jadwalkan lagi supaya tidak turun lihat. Bapaknya nanti baru saya kasih turun semen, Bapak dong langsung kerja ya. Kasihan itu, buka baik-baik supaya siangnya jangan rusak. Baik, bisa ya? Baik, Bapak. Sama lihat rumah di sebelah itu. Oh, sama. Tolong. Ini siapa punya? Ini bisa satu. Satu saya. Ini bapak anak. Kakak. Tidak, Bu. Muna. Iya, Sudah stop, sudah tahu lagi. Lola di kampung.